Ja, tikilluaritsi. Sisimiut timersortarfianut. Ullumikkut unammineq kingulleq malinnaaffissarput tassa angutini KTVI aamma GSS unammisut. KTVI arsartui ikuussapput. Nummer 5, Barnabas Kreutzmann, sinniusaasuutigaluni arsartoq. Nummer 1, Jens Jørgen Petersen. Nummer 10, Henrik Martinsen. Nummer 4, Suulut Petrussen. Nummer 9, Jakob Kreutzmann. Nummer 12, Miki Willumsen. Nummer 8, Angutinnguaq Larsen 1. Nummer 3, Daniel Simonsen. Nummer 11, Nuka Alibak Kreutzmann. Nummer 6, Angutinnguaq Larsen 2. Nummer 7, Wilhelm Levisen. Jep, taavalu GSS angutini arsartussat akuupput. Nummer 2, Sulunnguaq Ilinnguaq Kjær. Nummer 4, Pilutaq Lundblad. Nummer 5, Ujarak Rosing Petersen. Nummer 7, Michael Lentz. Nummer 8, Angutinnguaq Piki. Nummer 9, Nuka Bifonstein. Nummer 10, Michael Lienert. Nummer 11, Jesper Witjes. Nummer 3, Oliver Holst. Nummer 13, Karl Ole Petersen. Taavalu holdledervoq Frederik Amundsen. Uani dommeriussapput. Første dommeriuvoq Pele Lyberth. Anden dommer Efraim Ole Kreutzmann. Arniinannguaq piareeriarpata malinnaaffigalugit aallartissaagut. Tassa arfineq-marluk aallartissapput. Tassa ullumikkut unammineq kingulleq, suu, unammineq kingulliit marluk. Aamma GSS aamma AVS unammissapput. Angutini GSS KTVI tassa taanna malinnaaffigisoorput. Aqagu arnani semifinalit ingerlanneqassapput, semifinalit marluk. Aamma angutit kampit unamminerit en, to, tallimat aamma ingerlakkumaarpaat. Arnani semifinalit marluk. Taavalu femminngorniunneq. Aqagu tassa unamminerit taamaapput. Tassa angutit imminnut marloreerlutik imminnut naapittussaapput. Taavalu pointeqarnerit marluk. Pointeqarnerit marluk taakkua finalissapput, tre fire-nngortut, taakkua bronzenianniutissapput. Tallimanngorpat. 15. april. Unammisussat piariilivipput, taakkulu malinnaaffigissavagut tassa angutini GSS aamma KTV. Oqaloqatissaralu. Hans Frederik Olsen piareersimalluinnaqqissaarpoq. Takusinnaavara KTV misersimaqqaartussat tassa. Henrik Martinsen. Barnabas. Suulut anisimaqqaalerpoq, Barnabas misersimaqqaalerpoq. Jens Jørgen Petersen. Jakob Kreutzmann. Nuka Alibak Kreutzmann. Angutinnguaq Larsen 1, tassa taakkua isersimaqqaalerput. Nuummi Erik Holst, Pilutaq Lundberg, Sulunnguaq Ilinnguaq Kjær, Nuka P. Fontain, taavalu nummer 11 Jesper Vitsis, nummer 8-lu Piki. Angunnguaq Piki. Angunnguaq Piki. Kangaamiormiut aallartitseqqaassapput. Takannalu Barnabas Kreutzmann piareeqqavoq. Barnabas Kreutzmann, Katak. Ullumikkut allaffigivaanga taama taaneqartartuni. Oliver Holst, naatsumik Kreutzmann, tunisilluarneqarnermi kingorna. Qajassuunnagu natermut tutsippaa. GSS-imi aallartitsissaaq Sulunnguaq Ilinnguaq Kjær. Jesper Holst ajornartorsiutiginngivittugu ammut nakkartilaaginnarpara arsaq. Oliver Holst. Oliver Holst. Asii kukkulaartarakku suli. Ajunngilaq. Naqqittattaassavakkit. Aappi. Kukkulaaraangama uangatta naqqilaaginnartarumaarpoq. Kukkusaguimmi. Ja, Sulunnguaq. Ilaannikkut oqarniapallakkaangatta. Aap. Piumasamut naggasertoortorunartaratsigit. Aap, piareersimasoqanngitsoq tunigaluarpa. Paatsuungassutigilaarpat susoqarsimanersoq. Nummer 9, Jakob Kreutzmann, aallartitsivoq. Nukappip sakkortulaartumik pasillugu. Pilutaq Lundblad. Arsaq inissillugu. Illuatungaanut nakkartippaa. Taamaalilluni GSS sisamaraarpoq. KTV alaaseraartoq. Nuka Alipak Kreutzmann, Kreutzmannimut, aamma torrallattuut taamaalillugu takutippaa nammineq pisinnaallutik. Aammalu aallartitsissalluni massakkut. Piareersimaffiginngitsoorpat qulaatsilaarnissartik taamaalillugu GSS arsaq tigoqqippaat. Oliver Holstilu aallartitsissalluni. Tuuna arsaq isersimasoq. Torneqarpoq. Aamma arsaq isersimavoq. Aamma takusinnaasarpoq naapertorlugu. Jens Jørgen Petersen aallartitsissaaq. Aamma ajunngivissumik. Sulunnguaq agguaasutut inisseqqavoq. Tassa tunuaniinnermini inissittoq qulaallugit illuanut kaamissinnaanngilaa, imaluunniit patissinnaanngilaa. Taamaammat aatsaannguaq takutitsinni tunumoorpaa. Anivoq. Henrik Martinsenip patilluataaraluarpaa kisianni arsaq anigami. GSS aallartitsissaaq Nuka P. Fontain. Henrik Martinsen. Tamatumuuna aallartitsissaaq. Sakkortulaappavimmik patikkaluarpaa. Kisiannili arsaq anigami. Jakob Kreutzmann. Smassisoralugu. Nukannguaq Piki aallartitsilerpoq GSS. Angunnguaq. Angunnguaq Piki. Torrallaavillugu Sulunnguup siuartiteqqasut. Sikringerniarlutik siuaqqasut arsaq pissarsiariaramiuk tunuanut inissippaa. Angunnguaq suli aallartitsissaaq. Naamik, aamma. Aamma uatsittu. 10-4. Nuka Alipaap siulliuffigisaa kivinngitsoorpaa. Chat. Tanneqarlunilu anigami, taamaattoq KTVI pointinnapput. Arsaq tigullugu takanna piareersilerpoq. Aallartitsissalluni Angutinnguaq Larsen 1. Suanut. Sisamariarpaat, nitsinni apuinnariarluni utertoq Kangaamiormiut tigoqqikkamikku. Taamaalilluni GSS arsaq tiguaa. Nummer 11, Jesper Vitis. Inissiinnarlu Piluta Lundbladip Kangaamiormiut paanianut nakkartinnera angumeri iluatsinngitsoorpaa Parnapassip. 12-5. Aamma. Assut tassa siulluaqattaarput. Sulunnguaq. Iluatsigaarpaa. Iluatsigaluarpaa. Suanut. Suli saassussineq. Tunuaninngaanniit Henrik, nitsi-taqqoriinnarlugit. Taamaalilluni GSS 13-eqarpoq. KTVI tallimaaqarlutik kinguaqqasut. Jesper Vitis suli aallartitsisaqattaarpoq. Kaalipak inisseriaraluara. Utertoqaama Henrik patinnerluppaa. 14-5 GSS-imut. Jesper Vitis aallartitsivoq. Aamma iluatsinnagu. Nitsi-toqquinnarlugit. Barnabas Kreutzmann. Katak. Aallartitsissaaq. Nitsi qaninaarai. Aamma. Aamma naqqulaarlugu. Oliver Holst isumaqatigalugu tununnguani smashiissasoq portunaalaarpaa. Angitigalugu aamma inorsillugu. Barnabas Kreutzmann saava. Aamma iluatsinngitsoorpaat Antiini eqqornerup tassa. Anisutut nalilerneqassaaq. Sulunnguaq. Sulunnguaq. Ilinnivakkeeq. Aallartitsissaaq. Aamma iligiit GSS nikiaarpallaartutut nalilerlugit anden dommer siggarpoq. Soorsimagaat anden dommerip saaverneq aatsaat tiguneqassaaq. Naleqanngilaq una pointinik. Piareernersuaq apeqqutigaat piareerpoq. Tassa assillualaavipput Ilutakkut Jesper Oliver Holstilu. Assillualaavipput. Aamma illu saassussisup aamma smasherlualaavissoraluara. Suu. Sulunnguaq aallartitsissaaq. Nuka Alipak. Unamut. Nukappimut. Aamma nitsinooqqaninaaraa Barnabas. GSS-arlu tigummiinnarpaat. Sulunnguaq Ilinnguaq Kirk. GSS 17-7. Henrik, aappassaa nitseqquinnarlugit. Ullumikkut unammigamik nukippassuit aamma atoramikkit. I-69-imut unammigamik. Ilutaq anisiinnarlugu. Jakob Kreutzmann aallartitsissaaq. Tassami Oliver Holst. Sulunnguup sungiussimavaa immaqalu ilikkarsimavaa tunissallugu pukkitsumik. Sukkasoorujussuarmik patitassaani. Akeqqat periarfissinngitsuuillugit patippaa. Ilutaq aallartitsivoq. Henrik Martinsen, aammali iluatsillugu. Asseriartut akimuinnarlugit. Nuka Alipak aallartitsivoq. Aamma iserluni. Aningaasorigaluarpat GSS-ermiut. 10-19. Massakkut. Nuka Alipak aallartitsivoq. Aammalu. Oliver Holst. Arsarlualaavippoq. Torrattavillu aamma patittaarmiuk. Aamma arsaq anisiinnarpaat. Oliver Holst. Aallartitsissalluni piareersarpoq. GSS 21-raaqqavoq. Nitsit attorneq. Paani iserfigigamikku, akeqqami paaniat. Ussersornera anden dommerit najoqqutaralugu. Sulunnguaq. Vitsis. Patinnerlunnarmik ilerutsiullugu. Iluatsiinnarpaa patinnerlullugu. Suu. 23-10. Aamma. Alipak. Henrik. Akeqqani ilungersortilaavissortarpaa Henriup. Aammalu iluatsillugu. Nuannaarunik, nuanneq. Jens Jørgen Petersen. Aallartitsissaaq. Isimmillu iluatsippaa Nukappip. Aamma asariaqassavaat. Inna ilungersungaarami patisseriarluni tunumut. Suu. Aamma angumerivaa. Arsaq aamma anisillugu. Attorneqarsimammat GSS aallartitsaaq. Nuka P. Fontain. Ukiorpassuit aamma håndboldimi peqataasarpoq. Katak illuatungaanoorlugu. Suli angumerivaat. Ai! Sisamat. Sisamariarpaat. Taamaalilluni GSS unamminermi uani første sætimi ajugaavoq 25-11. Unamminerlu aallarteqqeriarpat. Minutsit pingasut missaat qaangiuppat aallarteqqissaagut, mikrofoni qamikkallarparput. Aap. Sæt aappassaat aallartinneqalerpoq. GSS Nuuk angutit aamma KTV Kangaamiut. Sæt siullermik ajugaapput GSS. Massakkullu sæt aappaa aallartillugu ingerlanneqalerpoq. Sulunnguaq aallartitsissaaq. Iserpoq. Martinsen. Barnabas Kreutzmann Katak anisimavoq, taavalu isersimalerpoq Miki Willumsen. Jakob Kreutzmann. Miki agguaasoraat ilaa. Suu. Miki Hæveriuvoq. Agguaasoq. Unammisut naligiipput tamarmik taassavarput. Tassuunagu patippaa. Angunnguaq Piki. Angunnguaq Piki. Takannalu Pilutaq Lundblad aallartitseqqippoq. Maanna iluatsinngitsoorpaa tassa agguaasuata nitsinut qaninaaraangamikkit. Suu. Ajutuulaartuaannarput. Aamma Pilutaq. Lundblad. Takusinnaavara aamma illuatungaani Daniel Simonsen nummer 3 isertissimagaat. Inuusuttuarartannguartik. Naamik, iluatsinngilaat. Iluatsinngitsoorpaat. Hæverip tunniuttagai akunnakusuulortarami. Tassa sakkortunaarpallaanngikkuni nitsinut qaninaarpallaartooqattaarami. Suu. Chat. Illuatungaani aamma nitsersinnaapput takuarput. Suu. Angunnguaq Piki. Tunisilluaraluarluni iluatsinngitsoorpaa. K-22-mi Nuka Aalipak Kreutzmann aallartitsivoq. Oho. Au. Aalipak. Aalipak iluatsinngitsoorlugu. Arsaq kusumik pasikkamiuk. Oliver Twistimut qangajaavittarpunga. Oliver Holst. Aallartitsivoq. Iluaqutiginiassavat taama oqarniarina. Aalipak iluatsinngitsoorpaa. Illuartorujussuuvoq inuk. Joo, inuusuttuarannguamik taakku peqataasut. K-22-minngaanniit. Aalipak 15-iinnarnik ukioqarunarpoq. Oliver Holst. Nå, Henrik. Piteriarlugu piteqqipallaannartarpaa. Tassa. Taamaalilluni Angunnguaq Pikip asserneqarani patippaa. Tassa GSS holdigissaarami. Paarlatsissamaata tamarmik angisuujullutik tupigamik. Assorujussuaq arsaq suli ajorsartinneqarunanngillat. Suu. Assiilluaraluarput. Oliver. Aallartitsinissami immaqa qassi. Aap. Aamma iluatsillugu. Aalipak piareersimanngitsuulaarpoq. 11-10. 11-2. Ai. Tassa tupinnanngilaq ullormut marloriarlutik målportertarami ilaasa nukippassuit atoramik, kampi siullermi nukippassuit atortaramikkit massakkut qasunerat malunnarpoq. Suu. Ulluni tungaani paarlakaajalluarnerusinnaallutik qasuersalluarnerusinnaasut. Tigusilluaraangamik sakkortoorujussuaq patikkaluaraat. Anivoq. Nukappi sakkortunaalaarlugu. KTVE. Nummer 3. Daniel Simonsen. Aallartitsitarpoq. Aamma iluatsinngitsoorlugu. Nukappi Fontain. Aap. Kiisami Angutinnguup Larsen 1. Iluatsivissoqaa. Namminerlu aallartitsissanngorluni. Naa. Henrik. Henrik Martinsen. Aamma naamik, arlallit marluk aallartitsinerlupput. Taakku Angunnguaq Piki aallartitsinerpoq GSS-imi. Aamma sakkuaraluarpat kisianni arsaq aamma animmat. GSS Suulullias Pilutaq Lundblad iluatsippaa taamaalillugu. Ja, akersuuttuarsinnarpoq Henrik tunuaniit. Aamma iluatsippaa. Hiinnaartui nuannakkuni kangermiormiorpassuugamik. Hiinnaartuat. Ai. Aamma paserujussuarniartuusaarlugu qulaatsiallappai. Jesper Vitis aallartitsissaaq. Jesper Vitis aallartitsissaaq. KTV misiginnaartut assut nuannaaqataasarput. KTV iluatsitsigaangat. Henrik ulapittuatsiaavoq. Suu. Tigoqqaaniarluni tunuani siornganut pigaangamik smashiisarniarluni. Tigooraaniarluni. Suu. Tamaasa tussaqartigigaa. Oliver angissutsit iluaqutsiullugu arsaq nakkartilaaginnarpaa. Takanna ilani ussersorfigivai Miki Willumsenip nitsinut qanippallaartinnasiuk. Suu. Amungaaraallak. Anivoq. GSS arsaq suliinnappaa Henriup. Tai Jesper Vitis. Iluatsillugu. Pilutap sakkortoorujussuarmik ammut naqilaaginnarlugu. Taamaalilluni GSS initiivaarpoq. KTV tallimaarpoq. KTV-mi arsaqataalluartartut ilaat peqataaginnarmik ukioq-manna. Johansinnguaq Rosman uani maqaasinarpoq. Mika Olsen, taanna allami AVS-imi arsartuuvoq, siorna KTV-miikkamik. Jesper Vitsis. Pointinnattaan naammagilersimagamiuk ikulaatinngitsoorpaa. Pisassaqartitaasut naammassippai. Suu. Miki Willumsen, KTV-ikkagaamiut, aallartitsivoq. Ungajappaatigut. Assiliissutinnguarput eqqungajavippaa. Sulunnguaq iligivakkaajeq. Naak. Nuannik. Aqiinnarpoq. Ai, paatsooqatigiikkamik. Tassani unamminerit siuliini eqqaasarput. Aappassaani attuisussaq agguaasartoq massakkut siulliulluni attuigami. Sorliup tigussanera akunnattoorutigivaat. Sulunnguaq. GSS 24-aqavoq, pointimik ataatsimoorlutik pissarsiunik una unammineq sætti qiviaaffigisavat. Jakob Kreutzmann aallartitsissaaq. Aamma aallartilluarpaa. Illuanut. Henrik. Henrik. Aamma. Assa. Kisianni attorneqanngilaq, arsarlu avalluarnerluni. Taamaalillunilu aamma GSS 25-eraarpoq. KTVI arfineq-marloraartoq. Taamaalillutik immikkoortut marluk ajugaallugit. Immikkoortut pingajuat aallartissavarput minutsit pingasut qaangiuppata. Tassani nipangersimalaarpugut. Jep. Tassalu aamma sætti pigivaat. Aallartissallugu piaraapput uku una aallakaatitatsitsinni. KTVI Kangaamiut aammalu GSS Nuuk. Sætti marluk GSS ajugaareerpai, sætti pingajuani KTVI ajugaasigaluarpat taava sætti sisamat ingerlanneqassooq. KTVI Miki Willumsen aallartitsissalluni piareerpoq. Suli akersuupput. Henrik Martinsen patitsissualaarvittaaraluarpoq kisianni tassa arsaq ungataanut anisittoortaramiuk. Omkast, imaluunniit omsav. Susimaneramik. Men dommeri. Kuulipinamik aallipallariarluni anden dommeri. Sumik? Kuulipinamik. Kuulipinamik ataasiinnarmik. Aaqqaami ilannguttarpoq. Sulunnguaq Ilinnguaq aallartitsissalluni piareersarpoq, dommerit utaqqivagut. Iluaqarsimanerpa. Utaqqineranni tassa angutitaasa illuanut saallutik arnartatik tapersersorusaalerpat. Piareernerlutik. Utaqqinitsinni tassa illuatungaani arnat. AVS aamma GSS. Immikkoortup aappaa ingerlappat. Aallarteqqammerpat GSS-ilu 4-1-imik siuaqqalluni. Kisianni sætti siullermi AVS Sisimiut ajugaassimavoq. Apo, malinnaaffigisavut aallartipput. Aamma katinnerluppaa Jens Jørgen. Taamaalillugu 2-0. Tassa Nukappi Fontainip ammuinnarpasippoq. Qajuppagunaraallussuaq qangatangaatsiarpaa. Sulunnguaq aallartitsivoq. Aku. Ukkuasuk. Inissiinnarlugu. Suulut Petrussenip isersimavoq. Suulut. Tuniva. Aallartitsissaaq massakkut Jakob Kreutzmann. KTV-minngaanniit. Aasariaqassavaat taanna, iluatsippaat. Iluatsippaat. Aamma. Taamaalilluni Nuka P. Fontain. Smassiassaanik. Uani maluginiarsinnaavarput tassa GSS-ip agguaasuata nitsi ungasinngaatsiarlugit. Ilaanni tuniorartarai tassa taamaalillugit assiinissamut periarfissaqartippallaarnagit akeqqat. Aakkua qanippallaaqimmat assertippoq. Aamma siunerlullu aallartitsisoralugu Pilutaq Lundblad. Tassa. GSS arfineq-marloriartillugu. Massakkullu Pilutaq Lundblad aallartitseqqilerpoq. Naak, assiseqquinnarlugu aamma arsaaffiannakkaarami GSS-ip taamaalilluni pointinnappoq KTV. KTV marloriarput. Suulut Petrussen aallartitsissaaq. Innariup assiisut paanilu tamaasa qulaappai. Oliver Holst. Nitseqquinnarlugit. GSS assersuinertik iluatseqqavaat taamaalillutik. KTV qulaatsigut saassussarnerigaluat assersortaramikku. Oliver aallartitsivoq. Aamma. Taakku uani. Pasitassiinnarlugit. Suulut. Kiisami iluatseqaaq Suulut Petrussen. Jan Bjørn Petersen. Aamma. Aamma qulaatsinngilaat. Nuka P. Fontain. Suunertariaqassava. Sulunnguup pukkitsumik tunivaa. Aamma patinnerlullugu iluatsippaa. Suu. Ajortoorlugu iluatsippaa. Time out. Time out. Kangaamiormiut. Annikitsuaraannguit tassa iluarsisinnaagunik Kangaamiormiut soorlu aallartitsineriinnaalluni eqqarsaatigalugit. Immaqa tassa unammillerluarnerusinnaalaaraluassagalluarpoq. Suu. Ila. Tassa kisianni ullumikkut aamma nukippassuit I-69-imut atorumikkit. Suu. Ala. GSS siuaqqangaatsiaraluarmat arnani. Massakkut aallarteqqipput. Nuka P. Fontain takanna. Aallartitsisoralugu. Nitsiama qaninaarlugit assiinnarlugu Jesper Weitesip nakkartippaa akeqqani arsaaffianut. 12-3. Nuka P. Aallartitseqqissaaq. Assut aallartitsilluartarpoq aamma Nuka P. Ulluinnarminik Jens Jørgen Petersen annariaraluaramiuk iluatsinnagu. Taamaalillugu GSS aallarteqqitsillugu. Aallartisitseqqillugu. Annariuk assersuut eqqorlugit. Akunnattoornermini tigummiitsoorpat Angutinnguaq Larsen 1-ip aamma Mikip. 14-4. Jens Jørgen Petersenip. Nuka P suli. Johnson suli aallartitseqattaarpoq. Nitsit eqqulaaginnarlugit aamma naamik tunniussaat. Tunniussaat. Savunga sumut tunniukkamik. Savunga. Nuka P. Fontain, GSS, 16-3. Iluatsinngilaa kiisami Nuka P-p. Taamaalilluni massakkut Henrik Martinsen aallartitsissaaq. Aamma aallartillualaajusarpaa Oliver tunuaninngaanniit. Tatingaatsiaraluarpaa kisianni arsaq anigami. Kangaamiormiut pointinnapput. Henrik Martinsen aallartitseqqissaaq. Aamma iluatsinngitsoorpaa. Angunnguaq Piki aallartitsilerpoq. Assut. Atortutta ilaat teknikkit atortoq nakkaasoraluarpoq. Aallakaatitsinnguarput mikisuararsuugami. Aamma qulaatinngitsoorpaa. Angunnguaq Piki saavernini sivikinaarpaa. Angunnguaq Larsen. Et. Aallartitsilerpoq. Aamma Jesper Vichis. Patsitani. Patinnerlungajallu iluatsippaa. Jesper Vichis. GSS Nuuk. 18-6. Ai, tassa Uulup iluatsippaa. 7-19. Suulu aamma angisuujugami, anginini iluarutsiullugu. Ikiterpasissuullunilu iluatsittarpaa. Aamma arlaatigut pisoqarsimagunarpoq immaqa opstillingsfejl. Suli aallartitsiussaavoq Angutinnguaq Larsen. Taamaassoqaara. Aatsaat siuliani aallartitsigami. Henrik, Jesper Vichisiuna aallartitsisoq. Ukua qisuariartussaassapput ataatsimik. Soo, Barnabas saavissaaq. Barnabas Kreutzmann. Angutinnguaq aallartitsereermat GSS aallartitsigami massakkut. Soo. Barnabas Larsen, Katak. Barnabas Kreutzmann. Aallartitsissaaq Barnabasikkut ateeriit amerlagamik. Kingulliit allanngortilaartarpara. Katak aallartissaaq. Barnabas Kreutzmann. Nitsingut qaninaaramikku tassalu. Soorlu aatsaannguaq oqarnittut Sulunnguup illuanoorsinnaanngilaa. Ullaarli T-30 oqaluttuutut aallartikkatta. Kisianni nuannisaqaagut. Una. Aamma isertoorpoq Barnabas. Tassa ilaanni tummarfik ajunngeriarluni illuanut saannermini isikkatik isertittoortaramikkit. Sulunnguaq iligimakkeeq. GSS Nuuk aallartitsilerpoq. Nappika aqartoqarpaluttuun. Katilluartorujussuuaa Jakob Kreutzmannip. Namminerlu aamma aallartitsisussanngorluni. 9-20. Sulunnguaq. Pilutoq. Sakkortungaatsiappajummik. Akeraasa tigugaluarpaat kisianni arsaq killormut aallartitsivoq. Illersuisuat. Illersuut qulaani. Tunusaarpaluttalerput illersuisuat. Oliver. Isitsigaluarpoq kisianni akiani torrallaralugu. Annaappaat KTV-miut. Assorsuaq tiguseriallartittarput. Uanili. Iluatsinngitsoorpaat. Iluatsinngippa. Aqagu unamminerit ingerlateqqissavagut. Sukkaappoq. Nitsi attorneqarsimammat. Tuussimagami. 23-9. Pilutaq Lundberg, GSS Nuuk. Aallartitsissalluni piareerpoq. Unammineq naammassiartorpoq. Qanorli pisoqarsinnaavoq. Naak. Naajuppaami iluatsinngitsoorpaa. Point ataaseraarunik. Ullumi. Point ataaseraarunik GSS unammineq ajugaaffigisavaat. Taamaalillutik qulakkeerpasippaat finalimut immaqa angunnertik. Taamaanngilarli suli. Ilai paarlatsissasuummi pungujuttorujussuupput soorlu Pilutaq piarilaartoq. Suu. Taama nallerunarpat. Suulut Petrussen. Nukappip. Taamaalillugu unammineq naggaserlugu patippaa. Tassa. GSS 25-raartillugu ajugaapput. KTV E quleraartut. Tassa ullormut unamminerpassuit ingerlanneqareerput, unammineq kingullersaat ullumikkut, kisianni suli illuatungaani arnat ingerlapput. Taakkununnga unammipput AVS Sisimiut aamma GSS Nuuk. AVS 17-16-imik ingerlavoq. Teknikerput apeqqutaaginnarpoq. Seqertissaneriput taakkunga. Filmiliut. Aap. Ja. Angutit unammisut naammasseriaramik. Iluarsilerpagut filmiliutit. Utsilaarlutik arnat ukua unamminerat kingulleq malinnaavigilaassavarput. Massakkut tassa 17-18. 18. AVS-imut. GSS. Nukannguaq Bjerglund aallartitsissaaq. Makkulunnikuunermik toqqusaagut iluarsaatilaarlugit. Aap. Jep, massakkut. AVS Maniitsoq. AVS-iliaasiit, AVS Sisimiut. Aallartitsipput. Ullumikkut oqalukatannermi immaqa Kularnikka. GSS iluatsillugu. Point pilernapput. Time out. AVS Sisimiut piumasarisimavaa. Sekundit 30 qaangiuppata. Sæt siullermik ajugaapput AVS Sisimiut. Uanilu suli naligiittorujussuupput. Tassa aamma Sulunnguaq uani arsartuarami, arsartuarnerpaat peqqajaavoq. Kampens spillerilu. Agguaasuugaluarluni. Agguaalluaramimi. Suu. Taama. Taanna assortorneqarsinnaanngilaq. Jep. Arnat aallarteqqipput. Arnannguaq Kreutzmann aallartitsissaaq. Jakobine Petrussenip nitseqquinnaavillugit. Unammisut naligiilersillugit. Tamarmik nittaneraarput. Arnannguaq Kreutzmann aallartitsissalluni piareerpoq. Kisianni dommeri saneqqullugu arsaq avataani anisippaa. Aavaasilimmi tunilaajuippaa. Nummer 4. Karina Filemonsen. Inissinneqassaaq. Aarsaatipallappaat. Slava Bora. Inni pissarsipput. 21-19. 21-19. Karina Filemonsen. 22-19, AVS-imut. Karina qulaatinngitsoorpaa. Taavalu nummer 7 GSS-imi Henny Ostermann aallartitsivoq. Katrine Mikkelsen. Nummer 1, Nikkannguaq Bjerglund angusinnaanngisaannik Henny Ostermanni. Inissisoorpoq. Taakku aallartigissavaa. Angela Djurhuus. Aala Pålop. Tuatungaannuarmiuk. Siuliani AVS-ikkormiut naammaannartariaqarlutik massakkut arsartumik ataatsimik arsartorisartagaat imaluunniit. Paarlatissimaateqarput ataatsimik. Ataatsimik paarlatissimaateqarput sungiusaasuat. Taavali Sofia massakkut anisimagallarpoq. Svava Bora. Uani pissarsiaramiuk uani aamma sætsimik ajugaassapput. 24-21. Aammalumi pissarsiaraat. Pissarsiaraat. Immikkoortup aappaat aamma ajugaavaat. 25-21. Minutsit pingasut pauseqallassapput. Pauseqarnissaanut. Mikrofoni qamikkallarpoq. Ja, aallarteqqilerput. Immikkoortoq 3. Immikkoortut siulliit marluk AVS ajugaasimapput, ajugaapput. Tassa angutit malinnaaffiginikuugatsigit, aatsaat ukua saallugit. Uku kisitsisit najoqqutaralugit. 2-0 AVS ajugaasimavaat. Massakkullu asornissaata tungaanut malinnaaffigissavagut. GSS Aallartikkaluarpoq. Iluatsinnaguli. Iluatsinnagu taava Alias massakkut aallartitsissaaq. Takannalu. Aila. Aila Dorf Livskov. Saavissaaq. Smaaramut. Aamma atornerlukka. Tassu. Rune Ostermannip attoramiuk. Anillunilu pointit siulliit tassa marluk. AVS-imut. Aila Dorf Livskov. Naalu Jakobinap. Aamma. Atoriinnarmi Svavap. Svava Poora. Atinaasi sungiunniaqqagassat. Tunivaa sungiusaasuata. Inersuaq aamma kiatsikkami. Aila, aallartitseqqilerpoq. 4-0. Suna pisimanerpa? Dommerip eqqumaffigisassaa. Ataaseqarput GSS. Pointinnapput. Parnannguaq Kreutzmann aallartitsivoq. Parnannguaq. Aamma torrallallugu Svavap. Tunilluaqattaarpaa, pasilluaqattaarpaalu. Aamma upoq. Karina Filemonsen aallartitsilerpoq. Jakobinap sakkutuunnguaq nakkartikkaluarpaa. Antila Djurhuus. Itsit eqquinnarlugit. 5-2. Nummer 7, Henny Ostermann. Pointinnatsitsivoq. Sakkortungaatsiami saavertarpoq. Eqquinnarlugit Itsip Parnannguaq Kreutzmannip. Eqquarisorujussuuaa. Suu. Antila Djurhuus. Aallartitsissaaq. Kartulaakisimmik. Aamma. Ja. Ai. Torrallakkaluartoq aamma. Torrallauttoraa aamma iliisi tiunngitsoormikku. Immaqa aamma arsartarsimasoq. Suu. 4-6. Jakobine Petrussen. Naak. Naak. Arnannguaq Thiesen. Anillassimavoq. Aamma Soorlu aamma. Nitsilluni angunngitsorpai. Svava Bora. Svava Bora, kalaallisut nammineerusaavissaaq. Ai, klokkingortu. Ai, sakkortulaamik pasikkaluarpaa. Svava Bora. Tumanngiu. Ai, aamma suli ingerlavoq. Sofia. Ai. Atorsuulluarsinnarput. Ai. Aamma. Juli. Jakobinap. Jakobinap takkukunnaarluguli. Tassami qasungatittuulaarlugu immaqa. Iluamik anaanngitsorpaa. 5-7. Aniunaraluartoq akorluaannarpaa. Iluatsippaat. Piareersimaffiginngitsoorpat immaqa anitsissanasoralugu. Jakobine Petrussen. Aallartitsissaaq. Immaqa sakkortulaakasimmik. Aamma iluatsippaat. Sofiap utersaartoq nitsiteqqulerai. Aamma patippaa uterteqqillugu. Iluatsillugulu. Suli Jakobine aallartitsissaaq. Sakkortuumik. Nukannguup qulaateriaraluarpaa. Timeout. GSS. GSS-imut. Tassa unammineq ullumi kingulleq. Kingulliuallarpoq. AVS Sisimiut taavalu GSS Nuuk. AVS-it marluk ajugaavaat. Massakkut T5-imik siuaqqallutik sætip pingajuanni. Aallarteqqippat. Aap. Karina Filemonsen iluatsippaa. Jakobine Petrussen suli aallartitsisaqattaarpoq. Aallartitsisaqattaarpoq. Sofia pilluanut. Au, anilerunaaruarpoq. Sara Borup. Sara Borup attortuugamiuk. Taarnannguaq Kreutzmann iluatsillugu patikkaa anilerunaraluaq. Suu. Ittimanngiup Bianco aallartitsivoq. Aamma iluatsillugu Karina Filemonsen patitaa. GSS-ermiut arsartuut eqqorlugit. Sofia Frøenrein. Aallartitsissaaq. Iluatsinnagu. Nukannguaq Berglund, GSS Nuuk. Aallartitsilerpoq. Aamma eqquinnarluinitsit Christiane Mikaelsenip. Nummer 10, Aila Dorf Livsgaard. Aallartitsilerpoq. Aap. Kiisami iluatsingaaramiuk Arnannguaq Thiessenip. Nummer 3, Arnannguaq Kreutzmann. Nuanni Jakob Inapatiinnarlu. Ulaattu. Out. Christian Inapatiinnarlu. Christian Mikaelsenip. 14, 14-8. 8. Karina Phil Monsen. Ilani qoqinngikkunarpa aana. Ai. Imminut akornuserpoq taama. Karina Phil Monsen. Ai, iluatsinngitsoorpaa. 9-15. Heni Ostermann, aallartitsissaaq GSS-imi. Ja. Ja. Utertikkuaqqiinerlu. Naseriaraluarpoq GSS-ermiut iluatsinngitsoorluguli. Taama. Takanna saavilerpoq Angela. Jauhus. Barbara Pura. Uanga aqqaanniutinngitsoorput. Suu. Time out. Time out. GSS. AVS 17-9-imik siuaqqavoq. Iuauniukkampa iuasua. Pausernerani isiginnaartut qasujuillutik. Suu. Ulloq ilaquttussuaq isersimasut. Nuannisaqaaq aamma. Joo. Aamma unammisut ilaat pikkunartaramik. Unammisut aallarteqqipput. Sofia iluatsippaa. Taamaalilluni 18-9 siuartillugit Angela saavertussanngorpoq. Atornerlullugu. Arnannguaq. Taamaalillutik VS 20-eraarput. GSS qulingiluaraartut. Naammatsittorput aamma pisassat. 10, 20. Kinguaattunnguit. Minnersaat Angela Djurhuus. Arnannguaq. Aallartitsissaaq. Illuanut, Marinap. Kakkaak, ansuartuanissugaluartoq. Aila. Sakkortungatsiaq patikkaluarpaa Christiane Mikaelsen. Kisianni arsaq aniinnarmat. Aniinnarmat, animmat. Imminut naqqillattaakis. Svava, Paula. Aap, Ailap iluatsippaa. 22. Pingasoqarunik AVS-ermiut. Iluatsapput. Ja. Jakobinamut, Jakobina. Aamma Jakobina puttartiinnarlugu. 23-10. Aamma illuanorniapallangaasut. Karina patitassippaa. Aana. Aallu, Ailamut. Oi. Naalaarluni sikrinngitsoorlaaraanni tassa. Kingusinaarfiusaramik. Inoqanngitsumut Nukannguup nakkartariaqarpaa. Aamma. Anialuarpoq. Sofiap anereersoq annaaseriaramiuk. Nammineq aamma takanna ilaanni oqarfigivai. Utoqqatserujorujussuarlunnagu. Suk. Christiane Mikaelsen. Ingerlannuutimut. GSS akiuullualeriataarpoq. Ailap. Inuanut. Iluatsippaa. Tigulluanngitsooramiuk Christianep. Taamaalillugu 24. 12. 12. Jakobinep. Isumannaariassavaa. Kingulleq. Jakobine Petrussen. Aamma isumannaarpaa. Soo. Aninnasoralugu aappaani. Aamma nuannaaraluarpoq. Anisoralugu. Taamaalillugu 25-13-imik. Ajugaaq. AVS immikkoortut pingajuat ajugaavaat. Katillugulu unamminermi 3-0-imik ajugaallutik. Aqagu aallakaatitassat. Siulliit. 10.30. Aallartissapput KTVI AVS malinnaaffigeriarlugit tulleriit arnat. 12.30 aamma 14.30 semifinalit tulleriit malinnaaffigissavagut. Arnani taavalu Kingulliit angutini naggaserumaarlutikkit. Siulliullugit soorlu oqartugut KTVE aamma AVS. Ullaap tungaa aamma taakku maani unammippaat. Suu. Imminut marloriartussaammat. Suu. Ullumikkut aallakaatitsinerput tamaanga killissavarput, uagullu malinnaatitsivugut Hans Frederik Olsen aamma Steffen Silassen tamassi sinilluassamaarisi. Ullaakkut tusaqqissaagut.